Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv ho yuav coj peb sawv daws los mus ua ib menu has tshiab yom. Ces menu kuv yuav coj peb sawv daws mus ua hnub no mas yog menu curry rice ntawm no yom. Curry rice ntawm no nws yog ib pab peb has uas nws muaj qhov nib nyuj nyob rau teb chaws Nyij Pooj thiab lwm lwm lub teb chaws nyob hauv ntiaj teb hauv no yom. Ces xab nik uas kuv yuav coj peb pais ua hnub no ces yog Vermont curry yom, Vermont curry rice. Ces cov sauce ntawm no mas koj twb yeem yuav nyob tau hauv Amazon hauv internet tej los yog koj nyob rau Nyij Pooj thiab koj nyob rau Amelikas tej na ces koj twb yeem mus yuav tau tom lawv tej hab muag has muag khoom noj khoom haus tej yom. Nws tsis kim thiab no, ib pob no pheej pheej yig xwb, 100 tawm yen xwb. Ces cov ingredients los yog ub pab kos uas yuav los siv ua menu has no ces nws yuav muaj qhov xam khas tshaj plaws ces yog cov sauce ntawm no yom. Dhau ntawd ces koj yuav tau los siv cov hauv paus dos no yom, cov hauv paus dos loj no li ob lub peb lub tej yom. Lwm yeej sau vib thi ua rau ntawm qab no ces cov toob kas pes tsawg lub thiab nqaij pes tsawg khij tej no rau qhov no yom. Dhau ntawd ces koj ho yuav tau siv cov potato no thiab. Cov potato no nws yog ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws thiab uas yuav tau siv yog thaum koj los ua menu has no yom. Ces dhau ntawd ces koj ho yuav tau los siv cov roj ntawm no thiab no na. Cov roj no mas tsis laib siv ntau, siv me me xwb yom. Ces dhau ntawd ces ho yuav los siv carrot thiab yom, tab sis mas hnub no kuv yuav tsis laib carrot los ces kuv yuav ua menu has no tab sis mas tsis tso carrot yom. Vim tias kuv twb kheev kheev ua los no tsis muaj carrot los nws yeej qab ib yam thiab yom. Ces hnub no ces yuav tsis tso carrot no ces cov ingredient ces muaj npaum li ntawd xwb yom, ces kuv mam coj peb pais ua seb ua tau los nws ho yuav zoo li cas na. Dhau ntawd ces koj ho los hlais cov dos thiab cov nqaij thiab cov potato no yom, ces los hlais tej daig tej daig kom loj tsawv, txhob loj heev thiab txhob me heev thiab yom, kom txaus noj ib khawb khawb. Daim txab phob yog cov nqaij thiab cov potato yom, ces koj los hlais tag ces koj mam coj pais kib no na. Thaum koj hlais nqaij hlais tej txwj los tag, koj mam li los rau roj rau yias, txhob rau ntau thiab, rau kom tham ma das yom. Ces koj los kib cov nqaij thiab cov no, yeej txhav ua ke yom, koj cia li muab coj los kib xwb. Kib kom thaum twg cov dos no yom, cov hauv paus dos no pib ntsws na, ces koj mam sau dej rau no na. Ces thaum cov dos no pib, cov hauv paus dos no pib ntsws na yom, ces koj mam tso dej rau na, cov no nws pib ntsws ces kuv tso dej rau yom. Dej no koj tso kom zoo saib thiab yom, koj ntsia ces tsis tau nyog lawm ces tsum ntawm thiab yom, lawv mas lawv yeej qhia tias kom 1.4 lit no yom, tab sis mas yus ntsia tias ntxim ok ces li ntawd thiab yom, yus tej teej no yus tsis cas pes tias pais ntsuas kom muaj muaj li lawv hais yom, yus ntsia yus tej teej ces yus yeej paub tias tso lab dav twg thiaj li tab tom no yom, ces tso mus ntawd thiab yom. Li no ces tos li 15 ham 20 nas this tej yom, ces mam li zoo tso cov sauce rau yom, ces ib pliag mam rov qab coj nej los saib tias seb nws zoo li cas na. Ces koj hau thaum cov potato thiab cov hauv paus dos tej muag muag li no yom, nws muag muag heev li os, ces koj mam li los tso cov txwj laus no rau na. Kuv muab pauv lub yias puas tas qab ntiav rau, kuv muab pauv rau lub yias qab tob zog no. zoo li tsawg zog tuaj tab sis mas yog lub ncia kab tob zog tuaj no. Ces koj los tes cov no tau rau yom, ces thaum koj yam tau koj phob fais os thiaj li tsis kub kab ncia na. Los do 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 kom cov no yaj thiab cov no thaws kom tag rau cov nqaij ntawm no, rau cov nqaij ntawm no mas tsum no na. Yus ua yus no yeej qab cuag yus pais noj pem hab thiab, tab sis mas yog yus tsis ua yus pais noj pem hab no ces ib npag no yeej yog ib phav tawm yen los yog 10 dollar thiab yom. Tab sis yog yus ua yus no ces twb tsis tag ntau mus ntawd yom. Thiab yus ua, yus siv 10 dollar los ua no ces yeej txaus ib leeg noj plaub tsib pluag plaub tsib hnub li na. Khwv kam tias yus noj ntau los noj tsawg thiab no yom. Ces nws tau no thiab, koj yuav tos kom ib pliag ntxiv los tau, koj tsis tos los tau li no ces yeej ok li no li na. Ntxim qab kawg nkaus thiab na. Ua laib no ces nqa los txawb rau hauv txee no ces npaj noj yom. Ces vib thi noj, lawv noj noj ces daus mov no yom, daus tau ib tais mov no ces koj mam muab cov kha le uas koj ua tau no coj los ywg rau saum no no yom. Li no, ces noj xwb os, ntxim qab kawg nkaus thiab yom. Menu no yog ib menu uas ua siv sij hawm ntev tsawv thiab tsis muaj. Yog koj ua ntau koj muab coj tso tub yees tej koj xam maj noj tau ob peb hnub thiab, nws yog ib menu qab heev yom. Yog li ntawd, yog koj muaj sij hawm no koj kuj sim mus ua noj thiab seb ho qab li cas thiab yom. Thiab ua noj koj thiaj paub tias a has Nyij Pooj qab li cas yom. Li ntawd xwb mas ntsib nej dua rau lwm video na, ua tsaug ntau.